całe białe, mają jaśniutkie futerko lanugo. Przez 3 tygodnie taka młoda foczka pozostaje na lądzie. Jest karmiona przez matkę mlekiem z zawartością tłuszczu od 40 do nawet 50%. I taka foczka codziennie przybiera na wadze około 2 kg. Po tych 3 tygodniach mamusia zostawia malucha. Jeszcze przez pewien okres czasu one pozostają na lądzie, korzystają z tych mas energii przyswojonej z mlekiem matki. I kiedy już sobie wykształcą swoje futerko, następnie zaczynają już pływać i muszą radzić sobie tak naprawdę na własną płeć. I 3 tygodnie z mamusią i do roboty. Odwiedzić.